Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro. Kei te pārekareka koutou i te rangi nei? Āna, kōkā. Kei te reti takirua mātou, e haere ana hoki mātou ki te puni rā. Me ōrite ngā mea e rua ka heria e māua ko E. Ka pēnei mātou, ki te reti takirua mātou, kua pai te whakatau he aha ngā mea e rua ka heria. Kei te whaihua te whakaaro? Karekau pea, kei te kaha rawa ta matou pukukata. Me waiata tātou. Ngā hoe o te waka e tia, e tia, e ranga. Ngā hoe o te waka e ranga, whakaterea te waka. Te tauihu o te waka, wāhia, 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 wāhia ngā ngaru o te moana. Kia rere te waka. Ngati Heru o te waka, tangia, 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 tangia te riu o te waka. Kei taupokina te kaiurungi o te waka, koropetia, koropetia, koropetia. Koropetia te waka kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoe o te waka, ngā hoe o te waka e. Hi aue hi! Ka rawe o koutou reo waiata Ngāti Tākaro. Engari, kare tonu mātou e mōhio he aha ngā mea e rua hei heri mā mātou. Ka kitea pea he āwhina i a Pāpā Rākau. Ū, he whakaaro pai tēnā kōkā. Hoake tātou Ngāti Tākaro. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, me here e māua ko ō ētahi mea ōrite e rua ki te puni. Kāore māua e mōhio he aha hei here mā māua. Kua tukua mai pea e Tāne Māhuta ētahi mea ōrite e rua. He tika tonu, e rua ngā purūpere. E rua aku rōpere, taku tino huapere. Kia titiro tātou ki ngā kai a ō koutou hoa i te rangi nei. Kua tae ki te wā e haere ai koutou ki te puni. He paku raru, Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou? Mā Pū koutou e kawe atu. Yay! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Kei a koutou ngā mea katoa mō te puni rā? Āe! Kia pai te rā, kei wareware te peka atu ki a Kōka i te hokinga ki te kāinga. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Titiro whakararo Ngāti Tākaro, kei te kite koutou i te puni rā? Āna, arā te ara taunga atu! Me āmio tātou i mua i te taunga atu. Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora koutou! Haramai tātou ki rō whare. Ū! Māu pea ngā mahi o te rā e whakatūwhera ki te karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai ū. I te rangi nei, ko te rua tā tātou kaupapa ako. Kei te mōhio tētahi o koutou he aha tēnei kei taku puku? He karaka. He karaka tikiti tokiti ka tohu i te wā. Kei te mōhio koutou ki te tāima e tohu ana ia i tēnei wā? Kāo. Hmm, he waiata tāku hei āwhina i a koutou ki te tohu i te wā. E rua ngā ringa o te matawā, kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā pānui, matawā. Kua kotahi karaka, Kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka. Kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua 11 karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te ra, e rua ngā ringa o te matawā. Kotahi te ringa poto me te ringa roa, kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā korikori, yay! Rōpū Waiporoporo, Kei te mōhio kōrua kua aha te wā? Kua rua karaka. Tino tika! I tohua e au tērā wā i te mea ko te rua te kaupapa ako o te rā. Yay! Rōpū Waiporoporo, He aha ngā mea e rua i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Ētahi purupere e rua. Rōpū Whero, He aha ngā mea e rua i heria mai e kōrua hei whakairi ki te rākau? Ētahi rōpere e rua. Tino pai! Kia waiatahia ta tātou waiata mō te rua. E rua pūpere ka iri runga rākau E rua rōpere ka iri runga rākau Ki te taka iho ngā pūpere e rua. Kua rua ngā rōpere. Ka iri runga rākau Ki te taka iho ngā rōpere e rua. Kua kore he huapere. Ka iri runga rākau Hi aue hi! Ka rawe ta tātou ako mō te te rua. Kia karakia tātou mō te hoki ki te kāinga. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai, i te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōka taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. He aha tā koutou kaupapa ako i te puni o te rā nei? I ako mātou mō te rua. Ka pīrangi ako koutou ki te tuhi i te kupu rua? Āe! R, U, A, Rua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā, Kōkā! Kia ora anō Ngāti Tākaro, i pai tō koutou rā? Mutunga mai o te ngahau e pā. Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. I tukua mai e Tāne Māhuta he purupere e rua. E rua ngā purupere. He rōpere e rua ki a koutou. E rua aku rōpere. I ako koutou ki te tohu kua rua karaka te tāima. Ka waiata koutou i te waiata mō te rua. Ka ako anō ki te tuhi i te kupu rua. R, U, A. Rua. Ngahau ana te rā. Kua tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hūmarie! Ko te reo te take.